Enyaro badan pindon buram la kapor. Yak sakramen kutam betuan berpolong belai. Enyaro badan pindon buram la kapor. Yak sakramen kutam betuan berpolong belai. Enyaro badan pindon buram la kapor. Yak sakramen kutam betuan berpolong belai. Ka buram haupa bhau kun badamen sim bakuit. Ubagalang haba menikong kunjum tawat barabo chinam la chinam amen. Kohimen ko para hakane ke janmit ngiyalum lang hakamat ka burom jungu jisu haka sakramen bakuit tam haka duwan ban mani ya u ban it ya u ban aiti hawu ya ka jingim jungi iwai pa iwai kadbangila janba bat ka sngi burom jungu jisu sngi kha jungi jisu ngi kwa ban puson jiliu hakini ki lai sngi ha lorka pang janga jimpenim ngi puli na ka gospel jungu Lucas linnong ka ba ar shipo u angel ula ong haki worship thing nga wanra ka kubor babha hapi kaben wanlang ka jingkemen bakrao haki paid ba baro kohimen ko para ngistang nadu minta kasngi ka jingkemen bakrao Bible Convention kum ka jimpen krejongi nagabinta ka sngi buram Christmas. Baro iway pa iway mangi ngitrang nagabinta ka nega jingkemen. Tang hau jisu ngilaban yo jingkemen bakrao. Lese ha ka perteng yo jingkemen si porar por. Henry ha u jisu marwehi ngilaban yo pediang jingkemen bakrao. Tongin trang nakabinta ka neka jingkemen bakrao na dominta kasngi. Kadbangi duwai ka Nobena Khristmas. Kadbangi ngap ya ka ktin utrai. Kadbangi shimenta shirhem ha ka neka jimmene sakrament jimpen koit pen kia bat ka jimpalai luid. Ngibu jing tumu hakamatu jisu. Babaro shing shisem nginiyo ka neka jingkemen bakrao haka jingim chungi. Akasting pa berkun amat sim berkuit amen. Kublai tuan panirabinga Putra dan keloi panera benga kau buram haupa berkun amat sim berkuit. kumba kalalong ba meningkong kumjum ta para bor junam la junam amen. Simkin radu bansawan alingin yamane Yurisaku kunsion Watuk menting eko kun Jerusalem Kami utrai kan radun sawan Wajing syai bakrau kan dona kata kesengim Wat kilum bagi tu jing bang jing tiang Bat kilum rit kadut kangam Ban wana tulur bakrau Barasa pentemai ka Jerusalem Yusimken radu bansawan Alingin yamane Akmin wanu blay Badu bring na yung David ban syong halor kaket Tepini
yaum bahkan kemen kadon-kadonun yusim ken radu bansawan alingin yamane hakmiun wanutrai lungedajangi umatku Israel umat pengalor kakli kapan jong kaimam badun sinsyana dudryoba badun babasya jogba kuci teluk kapertei yusim ken radu bansawan alingin yamane hakmi utrai ken radu nuat pau nges kamu nom lamler laus lemban mariam yaum nama shisha unwan baru nompel yusim ken radu bansawan alingin yamane utrai ken rawan sianyar kumus hapus nyulan rod Agis ngijongukan semi coba palangkau bat keraikan dap gajing su bat baru kisim pertekin maniu baru ki benriu kidam yau yusim ken radu bansawan alingin yamane engkang iyau kunung badan kod yau bleyu badon bor haka kedu da beduk pajongu unsyong badun sensyan ya gajing sensar haterpeng la jongun bang yusim ken radu bansawan alingin yamane ku Bethlehem kunung bajung blay balotam Napaun mi unang sensyar ki Israel bat kajingwan mi jung kan long kebasdang kabom jukum teben kraw yau akmaci teluk kapertei Badaka kendau kajing suk kendauan yusim ken radu bansawan alingin yamane Yang
Borbat wan ben im na jing long rau. Amen darka kibeng bat wan kilum kin syas yok men. Ben ialah kakmarangi kotrai usin kibeng. Burung uplay rupadon bon nong seng kajai ben riu. Burung ubasiu bayangi kun blek gelak kun riu. Nong penten mai men simbaku dublei. Kadem kangu karwai klempun burung ublei lai wei. Unong lam dan ti jongi ukun lang brot waklam thodak. Urung nak bantai jongi belapun longkum Melkisedek. Ulang do syabom cukut bat junam la junam. Ulang usim jong kahok kapateng jong u kam don jingkut. Jingso ya play. Kasurbas yang kapar geleng jing dum yongit kasam leng ba. Serniu badum kit bejing shai jisuan ban pentaba. Ukun lang brod na bleng buyar bandup sius payu kun ben riu. Ngin jauh umat ngin siau sik tang ya lagi pokuna bansiu. Utrai bakram burung kabor kajing long riu apo upong. Kado jongi kado jong uban siu kuna dala jingmong. Kapo batlem kakmi uji kaket pernah jong uban long. Lakam siau tu kijing maya ringkat bat kabuhit bansyong. Tempel ublay hakut syadem kaseng nong rimbun syong bunsa. Ya jinglong kmi kashin burong katay soti junom kasa. Ublay ukpa murong kanlong kumjo ukun marway jong u. Unong pentien men simbaku junom syabom cukur. Amen. Gas semput lengkot. Wan ban suspa ingi kublai beton war bara. Wan ban suspa ingi kublai beton war bara. To pai ki khmat jong me bat ngin salat im. To pai ki khmat jong me shangi bat ngin salat im. Ka buram hau pa betul kun hamen sem bakoi. To pai ki khmat jong me shangi bat ngin salat im. Antifon kat o arpuwei tarik. Go step pernga papernai jong biting syai bong jukut. Bat ko sngi jong kahok. Ale ban pensyai kito ki basyong kang jingdum. Bat hak sengiu jong jinyap. Men sim jong ayu trai kayai risa. Kak menu play unong penin jong
Shakri Barit Jongu Ben Real Kin Kod Yang Aka Blakerku Ubadon Borgam Krawanga Ule Kerteng Jongu Baku Junom Kane Pateng Uaila Jing Isne Yaki Ben Real Ki Bashepting Yuble Usay Kabona Laksang Tila Jong Upen Sakmadum Uki Basarong Upen Yarket Ki Bakraw Borbasniw Kirit Kirarang Liulakin Tiw Yakibat nganu ajing bambabam Ibarius pauda pano sudah Ulashan boris Shakri uble Ulakin mau yalaga jing isne Ulakin mau kumba ulayak rem Kajing kular buhay kit patemel Kajing kular gabanes kan klemdu Abraham baraki kunjongu Bensim jong ari sayu blay laiwe Ukpanong seng kunong sis paperte Baru mensim kunong pentemay Risa mensim jong ari sayu try Yang cakap antifon Ustaz pernah berpernah jom berjinsyai berjikut Bat kusungi jom kahok Alai berpensyai gitu Kiba syong hak jingdum Bat hak keseniu jom berjingya Utrai undon rengka bat pim Rengka bat piru Tong in ye duwai Topin koloi kotrai bat wat slemshu Wanra yala ka jingyarap na bening Kenamba ngi kibangait bat kermen Nginyo ka jimpenim da ka jingwan jame Me uba im badabasensha Junom la junom Amen Kohimen ko para kadba ngiay beteng ya ke jing tuwai jongi pat kam da me ke jing elap ke tinu trai tongin ruai pindon burom ya ujisu ha kane ka janmit namar ha kane ka jing kemen bakarau Bible convention nginang dap da ka bor jongo trai ha po jongi nginang sngo kemen ha kamen siem jongi namar Sashasin ujisu wan haka jingim jongi ban pen kemen yangi ki ngasem jongi ngin shat kemen kadbangi pen kray alade naga benta kaktin utrai bat ka jingalap ya ka kubar baba Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Konmen kepara na gospel yo anis kat kum yo anis long iway kat sau ni jo Singapore bor bakaktin kalawan long dok bat klasong sabat ngi agini ka Bible convention jipen kre ilade kamba ban priang yu jisu hagat unut jongi hagat im jongi hagat dakajinge bat dakajing kemen ngini ruai ro susu dakamet ke jongi de jemut jongi de kiti kicat jongi barak khoj kat bangidon ki wan lo try de dakita ki ba utrai lo ai hingi dakita ngi yaro ya utrai kamet jonga yaro you try kamet jonga yaro you try kamet jonga yaro you try hallelujah kamet jonga yaro you try kamet jonga yaro you try kamet jonga yaro you try Shintur jonga yaro you try Shintur jonga yaro you try Shintur jonga yaro you try hallelujah Shintur jonga yaro you try Shintur jonga yaro you try Shintur jonga yaro you try Jing mut jonga Jing mut jonga yaro you try Jing mut jonga yaro you try Jing mut jonga yaro you try hallelujah Jing mut jonga yaro you try Jing mut jonga yaro you try Jing mut jonga yaro you try Telit jonga yaro you try Telit jonga yaro you try Telit jonga yaro you try hallelujah Telit jonga yaro you try Telit jonga yaro you try Telit jonga yaro you try Donut jonga yaro you try Donut jonga yaro you try Donut jonga yaro you try hallelujah Donut jonga yaro you try Donut jonga yaro you try Donut jonga yaro you try Mensim jonga yaro you try Mensim jonga yaro you try Mensim jonga yaro you try hallelujah Mensim jonga yaro you try Mensim jonga yaro you try Mensim jonga yaro you try Kikti jonga yaro you try Kikti jonga yaro you try Kikti jonga yaro you try hallelujah Kikti jonga yaro you try Kikti jonga yaro you try Kikti jonga yaro you try Kikjat jonga yaro you try Kikjat jonga yaro you try Kikjat jonga yaro you try hallelujah Kikjat jonga yaro you try Kikjat jonga yaro you try Kikjat jonga yaro you try
Ching em jong ya ro you try. Ching em jong ya ro you try. Ching em jong ya ro you try. Ya ro you try. Hallelujah. Ching em jong ya ro you try. Ching em jong ya ro you try. Ching em jong ya ro you try. Ya ro you try. Hallelujah. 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 Kat bangi don akamat jong Jisu pengi penkre ni syashkor ke kaktin jong blay kum ke jing penkre nakabanta bu Jisu un song ne hangi u Jisu ubalong uding ba mangi ki balong kitnat bangi dup long kitnat ke ba seisok bat ki ba im bat bangin long ru ki ba seisok ki ban yai sa dengan penkre ilade ke man sim jongi Chua bangin kerpad ya ke jeng pin keim jong man sim ko je po jongi dengan pin khoi elade ngilong ki breu ki bakwa ban mane yo try ban le bha ban ko ngu tong ba bun sin ngi hakajaka ban le ya kamon jong try ngi le kamon lade tamar kata dengan pan map ngadu kadonot Tadai ngile kaktin ke jemut jeng perkat tegi kam nei jing lek lek dengan pan map nau Jisu Jisu Mabiangi Jisu tu mabiangi Jisu tu mabiangi Jisu tu mabiangi
Begitu berkoi kiba. Resniu yang ini. Kum kading wan yara lor jangi, kum kaler ba tuan behangi, kum kalinding tuan yarangi, kum kawaro tuan tu jangi. Kum kading wan yara lor jangi, kum kaler ba tuan behangi, kum kalinding tuan yarangi, kum kawaro tuan tu jangi. Kum kading wan yara lor jangi, kum kaler ba tuan behangi, kum kalinding tuan yarangi, kum kawaro tuan tu jangi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah, hallelujah. Kum kading wan yara lor jangi, kum kaler ba tuan behangi, kum kalinding tuan yarangi, kum kawaro tuan tu jangi. Kum kading wan yara lor jangi, kum kaler ba tuan behangi, kum kalinding tuan yarangi, kum kawaro tuan tu jangi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah, hallelujah. Rang yaw men se bakol. Hallelujah. Kerbad yaw men se bakol. Hallelujah. Baun men slay api. Hallelujah, Baun men slay aki kasem jambi. Baun men slay ki koget ki jambi. Baun men bandu jambi. Baun men lord. Jadi jengken ram. Aki kasem jambi. Baun wan oh yang kaburam jango belai. Alor ni bayi bantoin jambi. Alor keri kasih sekarang kawan. Bantoin yang men kere. Jaga benda kasih buram jango dong benim jangi. Terima kasih. Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah, hallelujah. Amen. Amen, hallelujah, hallelujah. Amen. Amen, Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jesus, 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 Jesus. Karko kardoya ki vai ko Jesus. Karko kardoya ki jimmo shajani. Karko kardoya ki kasim jani. Karko kardoya ki jindon jigem jani. Karko kardo baro ki jingan do jani agane ka kalima. Ai baro ki ko Jesus, slaya ki ko Jesus, engandang ki ko Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Rai Jesus shimdi pura yami, shimdi pura kini kon baro, kiba shimenda hakane ka jingduwai, hakane ka janmi. Ai baga jingduwai ka bangi pelong minda gaski, pandashai lashaski, kalam ka baseiso haka jingim jagi, bandu pediang yami haka jingim jagi, komen siem bakoy penganda yagi. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. La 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Ko Maria te soti. Kumba pela pediang ya Jesu haka jingim jambi. Kumba pela dap daga bor jung men siem bakui. Yarap ingi vai pai vai. Ban dap daka bor jung men siem bakui. Baka bor bahalor bahaklitam kan kasur ngiu yangi. Kenamba kanega janmi kalonga baseiso kam dame kinigi kimmen ki parajangi me yidi pa irjangi ke bashimmen da hakanega jingduwai pen koi pen kia ya ke ba pangi bashitam ko Jesu lempa ka jinga side lem janga Maria te soti kadba me dan don rangkat batni hakanega sakramen bakui tama ka duwan peit isune man pai man lakikun ke bashimmen da hakaneka Jinkamen Bakrao Bible Convention. Babaro kindap daga jinkamen haka jingim junkie. Kublay ko Maria. Kabadap daga jinga utrai don bat para kerkui panap tinggi kentai. Laker kuya soga koi jong pau Jisu. Ko Maria bakoi ko kami jong play the dwine kabanta jungi kinong pop. Mintam daga por ka jingyap jungi. Amen. Utrai undon rengkat bat pim. Kajim puli na ka gospel bakuit kat kum ulukas. Kaburong hamig utrai. Na ka linom ive de kot arpo kindai haduh laipolai. Linong ive arpo kindai haduh laipolai. Kito baro ke bashimenda nalaki ingasem pilaban bu khajan jumpi ya ka Bible kumjuru ladapi ko ban to ki jingi kai pilaban to ha ka notebook jumpi rangkat bad baro shing shisem jisun karko kardo yapi ka Maria kala kuslai jimmut ya kata ka kubar u angel bad kala lingo kamut ayu kata ka jingku blay jungu u angel ula ong haka ko Maria worship ting naba u blay ula kami it iapi pensa pun kun pat pensa ka ukun pat pensai kerteng Jesu iawu unsalong ubakraw badan kot ukun jongu bahakli tam utrai u blay unai hawu ya ka kats u David upa jongu unsalong halor kiying u Jacob shi junam bad kahima jongu kanom kutshu ka gospel jong utrai Kajingaro yameko Chris. ko himen ko para ha kane kasngi baning kong jong kineki kane ka Bible Convention balaisngi ka jingkamen bakarao Bible Convention ngilai ka kerteng jingkamen bakarao Bible Convention namar ka jingka jongu Jesus Christ ka wanra ya ka jingkamen bakarao ha ka jingim chongi
Di nakata daw endala ka yaw Jesu ha shingoid endala pindia yaw ha shingoid. Ka kubor kala poi shakin nongap lamporot ha rilum. But angel kila penbana haki kumne wangel ula ong haki worshiping naba wanra ka kubor baba hapi kaban walang ka jingkemen bakarau haki paid babaro ko himen ko para ka Christmas kalong ka por bangi dapda ka jingkemen klem kain po yano u Jesu wanra ka jingkemen u person Jesu u wanra ka jingkemen ha ka jingim jongi u Jesu kendup ya baro lese don na padeng jompi ki bas ngausi ki badu jingkermen lese pis ngau jinjar ha ka jingim jompi namar kano ka daw ha ka jingim jompi kin mau ko himmen ko para kadba ngi shimmenta ha kaneka jingkemen bakarau Bible convention kabalais ngi pinsa dapda ka jingkemen namar shisin u Jesu rung ha ka jingim jompi shisin u Jesu shimdi pura ka jingim jompi pimbam banse ban kemen badu ka jingkemen ka bau Jesu tarwa hapi kalang ya per ka jingkemen ka bangilaban yopidiang nakino ki paralok ka jingkemen ka ba ki buryu ki angai kanne shipor but kita ki jingkemen ka shong ha ka jingkwa jongki ne jingsnow jongki henre ka jingkemen ka bau Jesu wanra hangi kalong ka jingkemen ka ba karau ngimla ban yo kum kane ka jingkemen ha kane ka perte light no now Jesu nakata ka daw ki angel kilawan penbana ha ki nongna blamborot nga wanla mi ka kubor baba ka kubor jong ka jingkemen bakarau bale ka perte ka don kam ban kemen namar laka ya unom penim bad minta kasngi kat bangistang kane ka jingpen kare jongi ka jingtuai jongi jimpu son ya ka tino trai ngi baharo ngi duai lada pi shimmenta shirhem lada pi duai shirhem lada pi puson shirhem ya ki kendin ka bangi yusno minta kasngi pinsayo jinggomen kamet jombi kan kemen kamen siam jombi kan kemen ka jimmo jimbarka jombi kan kemen bad haba kata ka jingkemen bakarau ka rung hapo jombi lemba ka ketin ka bapis nga pipuson pinsayo jingkoy jingkia nagata ka daw ko himmen ko para umensiam baku idula prasad bensiam iyangi ban perlong kiniki Bible convention ka jingkemen bakarau Bible convention nagabenda baru ki kurn janga Rikasi Hills ban nga tuwai babaro kinyamad ya ke jingit ke jongo boleh ke bashimmen talang batngi batkum juru ki bampat dio kalat kalindi ban shimmen talang batngi lese ke jingai ben siam jampi kabapi pindip ya kiwai halor kaneka jingkemen bakarau Bible convention ka jingkemen jampi kanang roy arsha ha ka jingim jampi hallelujah nagataga daw ko himmen ko para ngiha ban pelut ya kapor rengkat badu Jesu bad kadba pishimmen dalang hakane ka Bible convention hakane ka jingelap ka bangi pelang nangne nakane ka jaka pi baro rengkat bad ki kon gikti ki jampi pindap da ka bor jangotrai minta kasngi ngakwa ban puson halor kane ka pang kabangala pule minta haba u angelo trai ula vansha ka Maria teisoti ula aya ka kubur haka ba kansa don ka jingalla haka jingim jangka ka daw jong ka jingalla kalong uble unpa ya ukun jangu shaka lemba umensiam bakuin lemba ka bor badu angel ula ay kaneka kubur baba
เป็นสะปูนคูนบัดเป็นสะข้าอุคูนบัดเป็นสายกระแตงจีสุอียาวูมินตากัสงี้งากอดงาเวรีไปไว้บันปุสอนเริงกัดบัดงาบันสนวตุคำช่างกินดียัดฮาลอร์กันเอกกระแตงจีสุบาดากบเป็นช่องนองเริมฮาลอร์กจิงกายกับางยอปิดียังนักจุตังบาริมบัดงี้ดีบันปรช่างบันสวตุนังโนกับมีกันเอกกระแตงจีสุkaya ke nongrim jang kane ke kerteng Jisu kaya ke jingmut jang kane ke kerteng Jisu kaya ke bor ka bangila ban yopdiang habangi kot kerpat Jisu namar ngayus ngo ban ngala yo ihi hala ki jangi kemat haba ki bapang ki bashitam ki kot kerpat ya ke kerteng jangu Jisu buat ia ki bayap shiliang ki ki yaid haba ki kot kerpad ya ke kerteng Jisu uksudu pet na ki beriu namar kadon ka bor kerpang ha ke kerteng jogu Jisu naga daw ko himen ko para ngidon kamban puson halor kane ke kerteng habangi ong sngi jogu Jisu ne habangi ong ngi pinkare na ka binda ka Christmas ngidi ben sautu ngi penkare naga benta ka bor ba mayan jong ka kerteng jongu Jesu bala ban penkala ya ka jingim jongi kadba pisang ban snap yanga kadba pi jare ka kerteng jongu Jesu kadba pi duai da ka kerteng jongu Jesu pensa yo madia ka kambal kamdame pi ki bapang ki bashitam Pishimen dalang hakaneka jinkamen bakrao Bible Convention nganges kem pinsa yomadia ka jinkoy jinkia minta kasngi kadba pi puson ka kerteng jongu Jesu kadba pi duai da ka kerteng jongu Jesu don ki bru ki duai kambun sin ka kerteng jongu Jesu bad haba kila kot ka kerteng jongu Jesu da ka jinge kila yopdiang ya ka jingkemen bakarau ha ka jingim jongki namar ki angel kila penbana ka beneng kala pensawa habangi pidiang ya Jesu bad ka kerteng jongu ha ka jingim jongi ngin sa yopdiang ya ka jingkemen ka bakarau kadba pisngap yanga kadba ka sur jongu Jesu karung lemba ka skor jompi pidang yopdiang ya ka jinkemen bakarau ha ka met ka par jumpi ha ka donu jumpi ha ka men siam jumpi hallelujah tina kata ka daw ko himen ko para ngakwa ban yalam yapi sha ka jutang barim ban sngubutu kane ka jingmut jong ka kerteng Jesu kai kumno kane ka kerteng kalawan But hakaba ngipuson na ka kitab Exodus lai katsaw Exodus lai katsaw pilaban shimru ya ka Bible pigi ba siyang haing puson pulelang batngi kane ka kandin namar katba ngi puson bat ngi pule ya ka katin kata ka katin kal sa long snam hapo kamen siyam jumpi bad pila ban puleru kikina kibala ban pule jam kane ka kantin kabangi puson menda Ublay ula ong ha Moses ngalong u Yahweh ublay ula ong ha Moses ngalong Yahweh ngalong ulalong nga Ulalong nga Ulalong nga okay nangda ula penbot langda ula penbot tu ong kumni hakipat Israel ngalong ula pa yanga shapi ngalong upa shapi ngalong uble upenyutu yalade ha ka kerteng batimai hawu ngalong uble jongu Abraham Isaac Jacob minda udang ay kane ka kerteng ka batimai ladang ipet biang naka kitab Exodus Hindriu badlai sngoba shimru ya ka kitab Exodus Hindriu badlai
banang sautu shushu kane ka jing kerteng jongutrai haka jutang barim. Ti ublay ula ong hau Moses, ngalong u Yahweh, ngalapau hau Abraham, hau Isaac, bad hau Jacob, kum ublay badan bor, Henry ngam shem pin itu yalade, da kekerteng jonga u Yahweh. Hangning yusno uble upenitu yalade hau Moses. Moses umpat hun satya ban shus ngap haba uble ong ngalong uble jongu Abraham, ngalong uble jongu Jacob, ngalong uble jongu Isaac, ngalong uble jongu Joseph. Henry Moses ukwa banyo ya kekerten kam shai haba ulei shaki paidba namar ki paid Israel kin kili mano bala payapi badu lakwa banong ya kekerten badu ublei ong ngalong Yahweh kani kalong ke ketin Hebrew namar ngitip ke jutang barim kalato ha ke ketin Hebrew bad ke jutang batimai kalato ha ke jutang Greek bad habang yusno kane ke ketin Yahweh ngilaban sawtu kae ka ba ublay umut ban ang ngalong u Yahweh u ngalong u Yahweh u ngalong bad haka Hebrew ngi ongru kane ka ketin ngalong u Yahweh u ngalong haka hitin Hebrew ngi ong asher asher kane kalonga ketin Hebrew asher kabamot ngalong bad kadba uble ula ong kumne kaya ke jingdumu jong uble ban shavu Moses minda uble ula van hiar sha u Moses hakamat u Moses badula peni yalade ha padenke kasanyum kabameding uble ula peni yalade kaya ke jingdumu jong uble ban van hiar hakamat u Moses Hayaka kaya jingdumu jongo bale banwan ban penetu yalade hawu Moses bad kam dame haka kerten kaba kam kerpang ngalong u Yahweh ngalong u ngalong asher kane kalonga jing penetu jongo bale hawu Moses bad ladangi pule binia ka kitab Exodus shua kane ka jing pinitu uble hawu Moses kamdame haka linnong baar ngilaban tip uble ulawan le ayu uble ulawan ban pelait im yakipay Israel kaketin uble ka ong uble uang ngalayo ngalayo snow ngalayo bad ngalayo snow yaki jingiam jongki broyu uble ulayo bad ulayo snow bad ula tip yaki jingiam jongki broyu hari Egypt kabamud uble ulawan man liayu uble ulawan ban penim yaki pad Israel the Yahweh uwan ban penim yaki pad Israel ko himmen ko para kane kalonga jing tumu jong ka jingwan jongo bale nangda kane ka jingwan jongo bale kala yatu lupa dawu Joseph ladam ipshim yaka Exodus katlai katkindai pule wood kina Exodus katlai katkindai u Joseph ulong upa jong gipay di Israel ubala yalam ikibruyu sha Egypt namar hakapor nemsinio jongki bad kipay di Israel kilayo burom namaru Joseph badu Joseph ulayatu lupa kawai pad ka jingjia pinsas ngap yakane na ka Exodus katlai katkindai U Moses ulara bat u yakishing u Joseph ula pensmai ting yakipay Israel
ublay unsawan jingo ya pi haba kumta pidei ban ra no nangni ya kishing jonga bat pi. U Joseph ula kran tenge bat ki pad Israel. Kaya kaba ula ong. Kane kalong ke jingya tulupa jongu Joseph ha ki pad Israel. But pinnum sa junom hari Egypt. Kan sa poi kapor pin sa shem jinge hari Egypt. Pin sa stang pan snow shitom snow jinjar hari Israel. Bad hakata kapor kan sa jiayu u Joseph ula itulupa ayu uble un sa wan jingo yapi Yahweh uwan jingo yapi ko himmen ko para hakane kapor hakane ka ayom ni deben snabutu Christmas ka ba mood ka jingwan jingo jongo ble haka jingim jongi. Hallelujah. Christmas kaba mod jingwan jingo jongo bele hakane ka perte. Jingwan jingo jongo bele haki brio baro. Nakataka daw ki angel kila ruwai. Ni wanlang ya ka kubor jongka jingkemen bakarau yapi. Kaya kata ka kubor jongka jingkemen bakarau ubele uwan jingo yapi. Bad nangta u Joseph ula beta ula kendu ia ki pai di Israel haba ublay wanjingo yapi balay ublay wanjingo kai ka jing tumu jang ka jing wanjingo ban pelai tiki beruyu deliver the people or save the people penim ya ki beruyu pelai tiki beruyu ne save the people penim ya ki beruyu. Tahangni ngilaban snowutu ko himmen ko para haba ublay ula raiban wan jingo iya ki pai di Israel namarba kumbala yo lupa u Joseph cancer don ga jinjar hari Israel ha kata ka por haba ublay wan jingo yapi u Joseph ula kumno u Joseph ula haba kumda pide ban rano nangne ya kishing jonga batpi ublay wan jingo banleayu ublay un wan jingo ban pelai te ki beruyu ban pinmi ya ki beruyu na Egypt ban shakawai pat kari hakata ka po Joseph ula bulupa ula kerpad lupa pimde ben ino ya kishing jonga ha Egypt piru pide ben rano ya kishing jonga kabamod ula yo lupa ula tip lupa ula snautu ya ka jimur jongo ublay unle kumno ublay un pelai ublay unum pensa ya ki ha Egypt pinban ula un ialam ya ki habar kari Egypt kata ka mod Joseph shimkwa bansa marwe ha Egypt ukwa bandon lang batki beriu hangne u Joseph ula kran tekana haba ublay wan ban pelai haba ublay wan ban penim unsa seino yaki nakari bakidon nangda unsa yalam yaki shakari balakular shaka perte bakerpang shaka kindau bakerpang shaka ri kabatoy kangap badka dud kane kadeka jingtumo kane kadeka jimmur jangka jimpenim kaba ublay ula kular yaki pai Israel minda ngi kren siapang ujisu kumno ngi ong ujisu ulong nong penim minta ngin senang puson syusyu halor kane kapang kenapa ngindup laban pengam jiliu ka jingmur jong ka jingkot ya ujisu unom penim jangka perte. Haleluya. Nga kermen bait pi baharo pi ngap nga pi puson kane ka kentin bad katba pi puson kane ka ketin rengkat bad nga pinsayo pediang ya ka bor kerpang mendakasngi bad pinsa stang ban kam idia jisu papistang ban kam ngeit hau jisu namar pinsayo ya ka jimmaya ka baburi nadu jutambarem halor ka jingwan jongu jisu
Ko himmen ko para habang ipuson Yahweh minta. Ngalap batay kindiat kinsoit halor kaneka history minta ngin ngin peit halor ka ketin Yahweh katokumno pitip baro YHWH South Likidak ha kaketin Hebrew YHWH kai ka jimmut jong kaneka YHWH Yahweh ngi on kabamut uble upenim Yahweh kabamut Lord is my salvation Lord of salvation utrai jongka jimpenim kane kalonga jimmut kabamut uble ulong unong penim kane kalonga jimmut kawan pilaban shim wood Isaya nungya tulupa saupo lai kadwe pilaban shim Isaya nungya tulupa saupo lai kadwe Isaya 43:11 puli koloi Isaya nungya tulupa saupo lai kadwe Mga ngalong utray na Lord nga umdan nong penim manu Mga ngalong utray ublay wong mga ngalong utray na Lord nga omdon nompenim mano yaroy utray omdon nompenim mano habangi ong Yahweh ngideben savutu ha ka jingmud jongi Yahweh kabamud nompenim uble ubapenim Bada palat Yahweh omdon mano balaban penim iyangi. Kabapios ngo kaneka kendin na kakitab Isaya nungya tulupa pilaban kams ngo wutu kay ka jingmut haba uble ula ong ngalong Yahweh kabamud uble umud ban hikai yangi bad ulong uble ubam chukut uble badon bor bad ulong uble bam chukilla there is no change in God He is almighty all powerful bad ka jinglong jong uble kalong ban penim yakibruyu ban id yakibruyu Bad ngi debens ngobutu uble ulong lut katolong jongka jinga pat ka jingim barokawe nakata ka daw pideben ken mau habaw Jesu la ong haka gospel jong yanis shipo pila tip kane ka kendin ngala wan ban ay jingim ka bapura uble ulong ubakumno kay ka jinglong jong uble ulong uble ubadon lut ka bor udon lut ka jingim ulong ka tolong jong ka jingim kabamot uble wong ngalong haba uble wong ngam dona eye hanga haleluya ko himmen ko para uble wong ngam dona eye bad uble wong ngalong nompenim omdon ki veipat ki nompenim bad omdon mano ong omdon nompenim mano haka parte tang uble marwe te minta pideben sovutu haba uble ula penyeto yalade havu Moses bad haba uble Moses ula kelli kay ka kerteng jumping andup late itu yakipaid ba uble uong ngalong u Yahweh ngalong kane kalong ka jing penne tu jong uble but kay ka jingmut uble upenim bad habang ipuson halor kane kapang ngilaban ngabutu ujisuru ukran shay kadar kane ka kendin bonsin ujisuru ulong nompenim
Nagataka daw haba ublay ulay kerteng Jesus. Mintang ideben snowutu kaya jimur jong Jesus. Kaya jimur jong Jesu haka jingim. Bada ban snowutu kane ka jimur jong Jesus. Ngidon kamban snowutu kaya ka ba ublay ula kaya ka jimur jong Yahweh. Bad minda Yahweh na Yahweh kalawan kaway pat ka kerteng uba long unong penim na marngitip ublay ulatong ningkong Moses hadin Moses manobalawan Joshua manobala shimdi iya ka jinglong nong yalam hadin Moses ude Joshua kamutayu manobala yalam yakipad Israel shakari kanan hatode Moses ne Joshua di baropitip Moses ulaya balatep yau haulum nebo umpatiolat ban yukijat hakari kanan te mano bala shimdi yak kamaram ban yalam yakipad Israel shakari balakular ude u Joshua mintang idi ban sautu kaya ka jimud jongu Joshua haga jingim jongi habangi puson syapang Joshua ngila ban yo Joshua kawan na artiliki kerteng na kakitin Hebrew kawai mar shiteng jonggai Joshua kawan na Yahweh Yah na Yah bad nangta da kawai pat ka kerteng Shua kamotayu Shua kanero Shua kadeka ketim Hebrew na Shua kamotayu penim Shua mod penim ya mod ubalay Joshua ka kerteng haka ketin Hebrew kalong Yehoshua Joshua ka kerteng haka ketin Hebrew kalong ayu Yehoshua kabamud haka Yehoshua don artiliki kerteng. Kaya kata artiliki kerteng marshiteng jong ka Yahweh bad marshiteng na Shua. Habang ikot Yehoshua kamutayu uble upeni. Kabamud ngiong Joshua kamutayu uble upenim. Pila banong uble upenim. Te haba uble ulaiti ya kakam nompenim hawu Joshua ula penim ya kibriu nakarikenja yakaba Moses ulastang na ri Egypt bad ula pinde pura haba ki paid Israel kila poisha ri Canaan kabamut hangne ngidon Joshua nangda ngidon Jisu haka gospel jongo Matthews ive arpo uwe ni pule kumno haka gospel jongo Matthews ive arpo uwe ni pule ayu ni pule kan kha ukon bat phinkot kerteng Jisu ya u namar un pen im yala kipa nya kipop jongki kan kha ukon bat en sakot kerteng Jisu yavu namar un penim ya kibriu naka pop u Joshua u penim ya kibriu kumno u Joshua ulong nom penim namar katkum ka kerteng jongo Joshua pile yo Joshua kabamut ublay upenim kumno Joshua ulay arabi kibriu ban penim naka jinglong maraw badula IT no yawu yakari Canaan kadon hangno hakane ka perte u Joshua wala pelai lu dia kibriu naka jinglong maraw jonga ri Egypt badula yalam yaki shakari Canaan bakari Canaan kadeka kindo jong kaneka perte Henry u Jisu mutayu ublay upenim Yahweh u Jisu mut Yahweh u Jisu ulalekum no u Jisu
ula penim ye Kibruyu nakapop. Hakano kadur ujisu ya per na u Joshua. Hakano kadur ujisu ya serim badu Joshua. Joshua upenim. Joshua ulong ubadon ka bor ubale ha uban penim. Ujisu ulong ubale ubadon ka bor ban penim yangi nakapop. Joshua udon bor ubale ha uban penim. Ujisu ulong ubale badon ka bor ban penim yangi nakapop. Joshua ban penim ye Kibruyu nakapop. Henry ujisu ban penim ye Kibruyu nakapop. Hallelujah. Hallelujah. Nagata daw ko himmen ko para ngi kot ya ujisu kumno ujisu nom penim ba marwe jonga pertay. Ujisu nom penim ba marwe jonga pertay. Nagata daw habang ikren siya pang ujisu ngi deben ngabutu ka jingmut jonga jinglong jong ujisu namar jisu upenim yangi nakapop. Ujisu uyalam yangi syakari bamjukut. Moses uyalam syakari kianan. Baro artili kilong kiri balakula. Sorno kadenium de. Both the land are the lands of promise. Canaan is a land of promise. Heaven also is the land of promise. Te u Joshua ban yalam ye Kibruyu shaka ri bamjukut. Haka jinglong bamjukut kata kalong kabane. U Joshua ban yalam shaka ri ba haka perte hangne. Henry Jisu ban yalam yangi shaka jingim bamjukut. Baro artili kilongi jingkular jongubale. Promises ubale ula kular. Kibruyu haka jutam barim kila sakut haka ri kanan. Henry ngi kikun jonga jutam batimai ka jingim jongi kampat sakut haka neka perte. Ujisu wan ban itu hangi ujisu wan hikayangi ka jingim jongi kampat kut haka perte. Ujisu wan hikayangi ka jingim jongi kampat kut haka jingia. Henry ujisu hikayangi ujisu uble uyawe u nompenim u hikayangi ulawan ban yalam yangi shakari bamjukut. Shaka jinkula bamjukut. Lemba ka jingmap yakipop. Hallelujah. Hallelujah. Ko himmen ko para nakataka daw ngideban ngabuto ujisu udang penshai shushu halor kaneka pang. Uble ulong nompenim badom don nompenim light nomau badu jisu ulong nompenim jongki jait bendriu baro jongki beriu baro. Nakataka daw ngi ongro siapang ujisu ise homine salvatore. Ise homine salvatore. Jesus, Savior of the humanity. Jesus, Savior of the humanity. Ujisu ulong nompenim jong Kibruyu. Pilasong tu ngataray kaneka minta. Badai nakataka daw ngi yo iru haka Eucharist bakul lada pe peg ba pin yo IHS Jesus kakren haka tin Greek Jesus bad kumjuru yakabanga ang Isu homine salvatore IHS Ise homine salvatore. Habang ipet haka Eucharist bakui habap yo IHS pideben soto ujisu uap ban penim yanga haka jinglong buriu jonga. Haka jinglong uburiu ngadonayu ka pop. Badu Joshua ban penim yaki buriu naka jinglong jonga pop. U Joshua ban penim yaki buriu naka jinglong meraw
hakari Egypt. Ulaban kular haduh kari kanan. Henry Jisu u yalam yangi na kari kanan jongkane ka perte sya kari balakular kabam jukut kalong syabaneng. Te ban say yangi na kari kanan syadu syaka ri kalong kabaneng ngidon kam Jisu Yahweh ubawan hangi haka kerteng Jisu. Nagata daw ko himmen ko para habangi kot kerpad ya ka kerteng jongu Jisu ngidang kot kerpad ya Jisu penim yangi namar melong unom penim jongi melong unom penim jongi melong unom penkia jongi but ngitip ko himmen ko para habangi puson syapanga jinglong jongu Yahweh uble ulele kumno haka jingim jongi pai di Israel ban yalam yaki syari kula uble ulale na dong syadong uble ula penyetu yalade haki pai di Israel katasin kilayakendu jinge haka jingim jongi uble ula yai kudup yaki uble ula ay bor yaki uble upenim yaki naka jinglom raw uble ula penim yaki lembaka duriyaw uble ula penim yaki lembaka umzan uble ula penim yaki daka ba penbiang yaka bandi kaba mi bakersoy naka mausiang haba Moses ula tid badula hukum uble upenim uble umju ino marwe yaki briu ka jinglong jong uble kalong ban penim yangi ban penim yangi naka jinge baro uble ulai bam yaki hakari kenja dau manna batki do jongi sim habakila kinyum uble ulai wood yaki mana kenamba kinom pinjot namar ka jingkinyum kalombama ladangi kinyum percaya uble kalombama te uble umshim kwa bangil kinyum percaya wu ula penbiang no yaki shisin kila dap kila sange ban kinyum namar uble utip ladang yai bateng ban kinyum kadon ka jimma yangi te uble kwa bangin kinyum percaya wu namar ke jing kinyum ke jinglong jongi ban kinyum ka khanglad ya ke jimpenim ban trekam haka jingim te kai ka pangide belle ngimde ban kinyum larangi kinyum ka khang yangi ban yomad salvation jimpenim haka jingim jongi ngide ban long ki ba kongo lenter ya ka saindur ke jongo blai haleluya na kermen be pi baro pisngap pi puson halor kane kapang knamba pindup long ke balai luid nang ta ladangi peit haka jingim jongi pai di Israel ubole ula don rengkat batni haka jingyai ke jongi haka rikenja ubole ula don haka how reshot law bad ubole udon how reshot ding haka mid reshot law haka sngi bale ukwaban penim porsngi kadonayu jingshit pormit kadonayu jingdum te uble shimkwa ban ino ekipai di Israel haka jingjinjar lada de ka jingshit ne lada de ka jingdum te ban yada yakina ka jingdum ulapau hakama jongki hau reshot ding ban yada yaki ban pentanda yaki haka jingshit ula pau haki hau law hau reshot law te udang yada yaki balai ulale kumne ban penim yaki baru ki kam ka bau balai ulale kalong ban penim ulayale yaki tema persha kawe keri kawe pat uble ulayalam yaki shaka jingjob omde na marba u Joshua ulong baklain omde na marba ki shipai kilong ke baklain henre
Ublay ulong ubakalain, but ublay udon hapo jongu ka jingit ka bapalat ye ki bruiban penim ye ki ule yale ya ketema. Minta ujisu ule yale ya ketema naga benda jongi persya ya ka bor jong ka jingdom. Ujisu ulong urishot ding, ujisu ulong urishot lo naga benda jongi banyada yang minta. Ladangi aiti penkantang yalade hakane ka bor jong ujisu balong geding balong ulo nagabinda jongi nagataka daw haba ujisu lakiu hawulum tebot tabor ula penpau yalade haki apostol bad kalawan ulo but tap yeki but hapadeng ulo kilayos ngo yakasur baperta kini barok ya serim ayu Yahweh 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 ublay upenim ujisu kabamod Yahweh upenim ublay upenim yangi nakataka daw ngi kod Jisu nompenim Jisu nompenim ublay ulang nompenim Badu blay ula wan long do long snam ban shongsa badngi ulong nompenim yangi kam kerpang hakaba maplud yaki pop jongi kane kalong ka jimmandoy kabang yomad haka jingim jongi haba ublay haka history jingim jongi Israel u Yahweh ulate kumno ula penim kumno yaki briyu Ublay ula penim ya ki beriu da kabate ya ka jutang batki. Da kabate ka jutang batki beriu. Ladangi peit ngilaban yo I ladon pun ki jutang ka ba ublay ulate. Ublay ulate ka jutang badu Adam. Ublay ulate ka jutang badu Noah. Ublay ulate ka jutang badu Abraham. Ublay ulate ya ka jutang badu David. Ublay ulate ya ka jutang ha ka jutang barim. Nang da ha ka jutang batimay. Ublay ulate ya ka jutang badngi kibriu lemba ujisu da ka snam jogo. Te uju ublay Yahweh. Nang kata daw ujisu ulong ublay. Minda habangi kot kerpad ya ka kerteng jong ujisu. Kaketinu ublay ka ong ha ka shiti jongu Paulus baku Rom shipo katlay jaru bakot kerpad ya ke kerteng utrayun laitim jaru bakot kerpad ya ke kerteng utray un laitim haleluya ko himmen ko para ladang ikot kerpad ya ke kerteng Jisu ni laitim ladangi idia Jisu bangi duai ha ke kerteng jida ke kerteng Jisu ni laitim But ni yoi halaki jongi kemat. Ni yosno shapangi beriu. Bayo madia kabor jongo belai. Haka jingim jongi. Naga taka dau kiang angel kiong. Ni wandra. Yaka kubor jonga jinggamen bakarau. What is this kubor? When you call the name of Jesus, you will be saved. You will be healed. You will be delivered. Ublay. Ula ay kane ka kerteng but ka jingso si kalong ngim pats ngawutu hado minta ne ngim ju kam kot ya ka kerteng jongu Jisu leseng ngi jaitu palat ban kot ya ka kerteng jongu Jisu ngi duai leseng ngi perkat ladangi kot kerpad ya ka kerteng jongu Jisu omlong then ha ka jing duai jongi ngi duai kumno ngi address ublay ngi address ko blay but ublay ula ong yangi minda pilaban sange ban address uble henre pilaban kot kumno Jisu henre ngi pat bun sin yong uble wong kumno enai ong bal palat uble ong Jisu namar u Jisu un penim yangi bun na padang jongi ngimju kam duai u Jisu. In all our prayers we use more words to God than Jesus. More often we pray with the name God than Jesus when God gave a new name to Yahweh.
Yaroy utray. Hallelujah. Hallelujah. Kani kalonga kubor jonga Christmas ko himmen ko para. Ka Christmas kalonga jingay laad ya ka parte baro ka we ban ko duble Jesus. Christmas is an opportunity, a blessing that we received. The birth of Jesus is a blessing to the humanity to call God Jesus. Christmas kalong kasngi ka jongo Jesus Christ kalong ka jingay la dia ka parte baroka we ban kot uble Jesus. Habang ikot uble Jesus ka kentup iya uble bad ka kentup iya kibriyo. Ha uble ngibulang iya kibriyuru kaju kamut. Kaju kapor. Kabamut, yaki jing the Lord, yaki jing pang, yaki jing shitom, yaki jing jinjar baro jangi buriu, lapoy lang badu Jisu, habang yong Jisu, namar u Jisu, udon hawu, yaka jing long uble, hakaju kapor, udon hawu, yaka jing long buriu, badu ble, daka jing shisha, ula pinsuk yaka kam janga perte. Ublay ula pensuk yaki buriu hakaba ay u Jisu yangi. Pensuk kumno. Ngi ngilaban benchet yaki jing talon ki jing dona ki jing pang baro ha u Jisu. Te minta pid heaven kin mau. Nakatagada u Jisu ang wan syanga pi baro ki bashitom ki bakia jingkit nga ngan penjatai tiapi. This was not what God said, Yahweh said in the Old Testament. Haka jutambarim Yahweh klamshim la onkumne. Henry haka jutambatimai u Jisu ulong uble badu ulong ubriu uongkumno. You have an answer to your problem in Jesus. Your problems are answered in Jesus. Yaroy utray. Pisngo kumen. Pisngo kumen ne. Kakermen bait pi baro pisngap yangaru pisngo kumen. Nakataka daw ngilabu yaka jinkumen bakarao Bible Convention. Lada pisngap but pi puson yakane pinom sosishu. Pinum babe halor ka jinget Kristan. Pinom babe namar ba pilong Kristan. Namar habapi God ya kakerteng jogo Jisu. All your problems are flowing to Jesus. Habapi God karpad ya Jisu haka jinget ya ke jimpang cancer jompi katuit au Jisu. Namar piong wan shanga pi baro kibashitam kibakia jingkit ngangan penjatai tia pi. Habapi God karpad ya kakerteng jogo Jisu haka jinget ya ke jimpang shi yap shiliang jompi katui shau Jisu. Yaka jimpang kelai jombi katui shau Jisu. Yaka jimpang snir jombi katui shau Jisu. Yaka jimpang plakun jombi katui shau Jisu. Yaka jing the Lord yaka met ka par jombi kawantui shau Jisu. Yaka jinge baro ki financial problem jombi kawantui shau Jisu. Namar mallaki problem jombi kan poi shau Jisu. Dena kata kadaw kabeneng kala ay kane ka kerteng Jisu. Pinsa pun kon but pinsa kot kerteng Jisu yawu. Lem kom ta ublay ulaban nong unsa kot kerteng Yahweh yawu. Balay ublay shimla angkum ne. Balay Jisu ublay shimla ay kerteng Yahweh. Ne ulam unjindala ay Adonai. Ne Elohim. Ne El Shaddai. Kumba ki ju ki God ya ubale. Henry ubale ula jid Joshua. Ubale ula God Jehoshua. Ya Jisu. Haka ketin Hebrew. Jisu udon ga kerteng Jehoshua. Yahweh bad Shua. Kadon ga jimbut kabayar
But kaba jilliu kabangi deben sautu. Nagataga daw ko himmen ko para ladaki no ki bru ki wan terwa hangi daw we pa duble ngim deben pediangshu kumba ong u Paulus bakoy lada ki we pat ki wan ban yalab da ka we pat ka gospel pim deben ngeshu namar bale u ble u lakadaw hangi Jehoshua Ublay ukadaw hangi yaw Jisu. But how ngi don loot ka bar, ngi don loot ka jimpenim, ngi don kam ban pentimay ya ka jingya de jongi kalam artatin kalam ting kindiyaturu namar how Jisu ngi don Joshua ubala peni hangi ya ka material success. Joshua Kapeni hangi kumno ngilaban job halor kaneka kinto badu Jisu upeni hangi kumno ngilaban job halor ka pop jangki beriu halor ka jing talot jangki beriu nakataka daung yong ujisu ulang nompenim pamarwe. There is no savior. God said ublay ula ong ngimdon uway pat nompenim Daw Jisu ang ngalong uta unompenim balawan longdo long snam ban shong sa batni kumba ong u Joseph hakipay Israel shwa uyatulupa hangne kawan kakerteng Emmanuel Joseph ula ong kumno Joseph uble un sawan piklat neem Ublay unsawan jingo iapi. You understood? You understood why Emmanuel? And to whom did God set Emmanuel? Yano ublay ula ong Emmanuel kaneka kerteng ublay ula penyutu but no Joseph. Ublay ula penito Emmanuel how Joseph hakajutang batimay. Mano ba ong siya pang Emmanuel hakajutang barim? Joseph hakajutang batimay kadaw hangi siya pang Emmanuel. Joseph hakajutang batimay layos ngo kakendin Emmanuel ublay unwan jingo kabamot Christmas kamutayu ka jingwan jingo jongu Yahweh yangi haka jinglong bryu ba jinglong ublay pi samtia na karmen pim samtia namar kane ka kentin kalong kaba pentengen yangi kalong kaba rung jilliu sutid hakadonur kamen siem champi nakataka daw ko himmen ko para habangi puson kaneka jinglong batka jinglong do jinglong snam jungu Jisu ngideben sautu shaikadar habau Joseph uang ralem yaka shing jongaru ra yaka shing jonga Habakumda pideben rano nangne yakishing jonga batpi manobong Joseph mindaw Jisu baleu don kamban raya kashing agarikular namar unsalong shibinda batka jinglong snam jongu Jisu unlong shibinda batka shing jong ujisu ublay ula ang Emmanuel unwan jingo yapi. Hallelujah. Ko himmen ko para ngi haban ngait hakane ka jimaya. Ngide ban id yaw Jisu haka jingim jongi. Ngide ban kindi burom yaw Jisu haka jingim jongi. Namaru Jisu ulong unompenim. Ulong Yahweh jongi. Telese ngidon bun ki kerteng ban kot uble. Henre minda ka kerteng ka ba marwe ka ba uble Yahweh wai hangi kalong Joshua, Jehoshua, Jisu
uble upenim yangi lada manga ban mapi ngi kot kerpad ya Yesus daka jinget ngin sayo ma jingko jingkia daki hajar ngot ki brio daki lak ngot ki brio kila yo ma dia ke jingko jingkia haba kila kot kerpad ya Yesus daka jinget hakane kapor kadbangi pinkare nagabinda kasngi burom jongo ko himmen ko para ngakendu yapi wei pai wei tolong ki baklain haka jinge nges kem haw Jesu ba pindu broi haka jinga e jongo bat kumbangi pule haka ktinu bale haka kospa jongo yanis kat ive katsa ive katsan ka jingaye ha lor ka jingaye ha lor ka jingaye bad ujisu ulong uta ubale ngalong ubala shang bado bale nakataga daw yanis haka gospel jong yanis ive katpra ngipule ujisu pule yanis ive katpra pule Empat judan manu ubalayo iya ublay tang ukun bamarway jong ublay ubaju ya isya hakashadem ukpa ulapin itu ya u omdan manu bayo iya ublay tang ukun ubala shania haka shadem jong ublay ulayo I badu udeben penyetu yawe yangi minda lemba ka jinglong snam jong Chris lemba ka jingwan jong ji u Emmanuel u penyetu yangi yawe kai ka jinglong jong yawe ublay u penim bad minda u Jesu penyetu yawe u nom penim kumbangila pule naka kitab Isaya sau polai kadwe minda u Jesu ong ngalong nom penim bad ngalaban penim yapi naka pop jumpi uble ayu badon hakane ka parte light no u Jesu balaban penim yangi naka pop jongi lese don bon gibriu ki wat ki ble saudong jongki Henry kita ki ble baro kem laban penim yaki naka pop jongki light no u yawe ubala yo iya ubale ubatip ya ubale bayos ngo na ubale basyang hak ubala shania hak shadem jong ubale ubala ban penyeto yangi naga taka da uji suang yaki kam ka bangalle kilongi kam ka ba uble uhikaya nga uble upeni hanga balle ki kam ka ba Jesu le kalong penim iyangi naki pop penim iyangi knamba ngindup laban poi shaka jingim bam jukut ko himmen ko para minta kas ngin pinkut iya ka jimpu son jongi ha lor kane ka pang padngin sanang iyai beteng la shai bad la shisngi ha kha kine ki pang ka ba kam iyar knamba ka jinge jongi kanang roy bad nginang id yaw Jesu bad nginang washida yaw Jesu bad nginang wat kalam sange yaw Jesu ha ka ktin ka jongu knamba nginom babe nginom snowsi Bat hapadeng jinge babon ko hemen ko para hakane ka por ngi duwairo nagabenda jompi ivei ba u Jesu ba wan ban penim yangi ise homine salvatore un hikai yangi un penim yangi haka jinglong briu jongi un pen koi pen kia yangi naka jimpang naka jing shitam jongi enyaro ya utrai Jesus Christ ko himen ko para shisundon ngi perlong ya ka jing duai pen koi ya pi ba pindupla ban light luit na baro ki jinge na baro ki jimpang jing shitam lese ngange scam pidon na preng jombi ki ba pangi ba shitam pila ban pa ngan sapet nangne kadba pidang shimmenta hakane ka jing duai ngan sanang duai ru nagapinta jompi lada pidon kano ke jingdumu pilaban pa hangne namar ngapet naka live chat jompi bad ngan sa perlong ya ke jingduai ya ki ba pangi ba shitam ki badon kam ya ke jingduai kerpang pilaban pa hakane ka live chat ya ke jingdumu jompi bada ka ba pet ya ke live chat jom kaba pipa ngan sa duai nagapinta ki jimpang ki jing shitam baro ko himmen ko para ngin kot kerpad ya Jesu hakane ke lepma
kat dah kabas ngawutu ia ka jinglom bakrau jongu Jesu nginang kot kerpad koyer ken sembayarap ban puson ya baro ki brio ki bashimenda ha kane ka jingduai online ni kot kerpad Jesu ya Jesu hapadeng jongi ha kane ka kelip mat baunang shimti pura yangi unam pen koit pen kia yangi na baro ki jimpang ki jing shitam Jisu nong penim, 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 Jisu nong penim. Jisu nong penim, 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 Jisu nong penim. Jisu nong penim, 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 Jisu nong penim. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Jisu nong penim, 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 Jisu nong penim. Abakupa, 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 Abakupa. Mensipakut, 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 Mensipakut. Hallelujah, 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 Jisu nong penim, Jisu nong penim, Jisu nong penim, Jisu nong penim. Nadu, Jisu nong penim, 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 Jisu nong
Jesus no pedim, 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 hallelujah, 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 hallelujah,
Imaneyame, Jesus, Ningetame, Jesus. I bore you, Jesus. I bore you, Jesus. I bore you, Jesus. I bore you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus, Jesus. Jaruda katkar paadya katkar thank jame ulaite belong Messiah belong play by belong play badu prayo belawan banshya ke popchani oh Jesus ni araya me imanaya me Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, Kohimen kopara hakane kamit kadbangi don badu jisu hakane ka sakramen bakuit tamaga duwan hakane ka jinkmen bakrao Bible convention ginangkar padia jisu balonga tlong janga jinkmen ben penda pat pensle yakinga sem jangi dakane ka jinkmen Lese pi ki ba shimmenda hakane ka jing duwai bat ka jimmene sacrament hakane ka mit pila ban don bon ki dao ban sosi lese pila wat bon jait ki jinkamen don bon ki briyu jangane ka juk ki ba wat jinkamen ha ka kiyad don ki ba wat jinkamen ha ki drug don ki ba wat jinkamen ha ka jing auriya bat ka jing brai don bon ki ba wat jinkamen ha ka bam gaddi Don't give a word jinkamen haki paralok. Don't give a word jinkamen haka pisa katinka. Enre ko himmen ko parang is nobutu. Wan ladang ilongi barispa. Wan ladang ilaban di kano ka kinja jingdi. Kaba pinkamen yangi. Kataga jinkamen kam ne slem. Pinban kataga jinkamen kan yalam ya pisha ka jing sosi. Yosno shapangi buryu ki penyap yalade. Yosno shapangi buryu balawa jinkamen hakie ke baro jangane ka kinja perte kaddu kadwai ki im ha kaba pai donut henre ko himmen ko para lada pilaban wadi of jisu balonga tlong janga jinkamen jambi kan kala longa jinkamen ka bakrao how jisu ka jinkamen jambi baro kan kala ka jinglong jambi kan kala ka jingpang jingshitam jambi kan kala but pen salong ki kun ki bakkamen shisha how Jesus Christ hakane ka kelip man ko himmen ko para mane yav jisu id yav jisu nadu ka donu jambi id yav jisu namar ulong ka tlong changa jinkamen jambi omde ka jinkamen malumala henre ka jinkamen bakrao ulong ka tlong ulong ka bor ulong ka jinga janga jinkamen bakrao jambi hakane ka jing duwai Bible convention tonginang duwai ko himmen ko para kadbangi wan poi shapi hakane ka jing duwai online duwai da ka jinge ko himmen ko para lese pinang tia pang ha ka jing tia jambi lese pisngo talot pisngosi lese hakane ka mit pidon bun ki daw ban jaw ummat ko longo pa pi ki kon samla minta kasngi ka wan ka kubar baba khapi
Pidon ka jingkemen bakarau kaba pempat lap minno ruha ka jingem jampi lese pilom bas ngosi lese pilong ki bas ngo kinchas ngo marwe kinmau minda kasni ka jingkemen bakarau ka wan ha ka donur ha ka mensiem ha ki inga sem jampi pliladia ka jingkemen ban rung ha po jampi u Jisu long ka ta ka jingkemen pidiang ya wuda ka jingid karpadia u Jisu ban pendap ya ka donur jampi da ka ne ka jingkemen namaru Jisu ulong ka jingid but kadba pitwai ha u Jisu naga benta ka jingid ka jingkemen jangutrai kan rung ha po ka donur ka mensiem jampi Iya mitra naduka dono iya mitra naduka dono iya mitra melong ka kerten ba ayu bele u Yahweh melong ba penim dia kat bangidang roy ha ka jingi dia me ko Jisu medang penim dia medang pen kadang yang da ka jingi ka batimai o men ko para e ka bashin men da ha ka ne ka jimane sakramen jing doai pen ko doai nadu ka dono Aitia ke jingne jambi bada Aitia ke jimpang jambi bada Aitia ke jing shiteng jambi bada Aitia ke jing dalot jambi bada Namaru Jisu nalai Lord ya pemenda Unang karko ya pemenda Yesu au Jisu kot karpadi abu ben kadang haka dono jambi daga jingit ka jam nado ka dono jambi Idi au Jisu kadang kadau balengi idi au Jisu namaru dong Yahweh ulong nong penim ulong ublai ba penim parhabangi idi au baro ke jinglang jaga jingim jangi kan kala abangi idi au bangi kot au ke inga sem jambi kan kala dese pidang don ke jingkol mar ha ki inga sem idi au Jisu sange ban isi sange ban beta sange ban dom sange ban bishni sange ban lorni sange ban taraisniyo sange ban dikian sange ban didra sange ban pedya ki video film basniyo sange ban pedya ki pornography kine baro kinamai jingmen bakrao yapi pinban ka pinjod yapi ka pinsniyo ya ka jingem jampi ka pinsniyo ya ka pinsiem jampi Henry ladapi idi au Jisu nadu ka dono ka jingem jampi kan kala ko himmen to para hakane ka mithi bin sayamat ka boram jago Jisu namar pidang idi au Jisu kam palat ye baro jagane ka parte idi au Jisu kam palat ye ki kam baro ka ba pilale khado minda namar kadon ka dao balegi deben idi au Jisu Aku yang dia me Jisu kau himen kau para suai ala ki ingasem lada pidang shimenda rengat bat ki kimi kipa rengat bat ki kun kektin rengat bat ki himen ki para duai markaliang ye thau Jisu agane ka meet pin saya madia ka buram jango trai kalar ki ingasem jampi pinya madia ka bor jango Jisu ha ki ingasem jampi pinya madia ka jingo jingkia ha ka met ka pa jampi kadza na idi au Jisu aitia ki jimpang jampi pratili yalade hau Jisu ka bor Jisu kan man hiar halo jampi minda Jisu
But be IT yang jingdal on jumpy, ke jimble in basuni jumpy, binda kumne, bin salambal I Lord, kabor Jesu nam wankia, kaburo mutrai kan wankia, kumba ki angel kila ruai, kumba ki angel kila binbana, habala kaya unoppenim, janga parte, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ise homine salvatore, ise homine salvatore, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, patrai Jesus, Jesus, I bought, Jesus, belai Lord, Jesus, belai Lord, Jesus, belai Lord. Ya kini kikon ki baduai online minda. God Jesus bayed, mela yoi, mela ban yoi yaki baro, metip yaki jimbang chunki baro, mela tip yakajing, mela yosno yakajingyam chunki, kumba u Yahweh, ule yosno yakajingyam chunki fight Israel, hakariye, mela ule yoi, ule yosno, badula tip, badula paya u Moses, badlemba u Joshua, ule yalam yaki shakarikula, God Jesus bayed, don't born kikon, kiba sakot, hakalindi, bambat naman poi shakarikula, don't born kikon, kibalang ngom haka pop, don't born kikon, kibalang ngom haka jingmlin basuniyo, hagane ke kerlikma, ay ba kinikikon baro, kinang lain Lord, kamda me kinikikon baro, kiba duai lang batni online, ay ba kinang yung maadi ko bor minda.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, I born. Jesus, I born. Jesus, I born. He came in the. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus I born, Jesus I born, Jesus bin God, Yakini God. I baki bapang kinang your born, Yaki bapang kosio kinang your born, Yaki bapang sengkai kinang your born, Yaki bapang po kinang your born menda. Jesus na baro jai ki jingsu kinang light Lord menda. Ko himmen ko para don na prank jambi ki bapang God kar padia Jesus ka bor jungu kanang banhiar halo jambi menda. Wa compare pe duai na jingai. U Jesus yosngo yapi uble kumba uble ula yoi au pai do Israel ha Egypt kumba uble ula yoi yaki ulang yoi yapiro namaru Jesus ulang Yahweh ulang Jehoshua ulang Jehoshua ulang Joshua ulaman perlai tiapina gini gijinge baro Jesus be I bore hallelujah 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 my Lord Jesus ko himmen ko para hakane ka kelip ma in perlong ya ke jing tuwai pin koi pi baro ke bashimenda hakane ke jing tuwai nala ka jangi ingasem pilaban tuwai nadu ka donut minda ka jinge jambi kan pin koi tiapi uji sula ong ko kong ka jinge jambi ka pin koi tiapi haba ubati me us umatla ushong harut surak cheriko badula kerpad ha ujisu kundabin toisne yanga ula sange badula pakot yavu badula kli yavu pikwa ayu pangalle badu ula ong ngakwa ban yo ibiang ko himmen ko para compare pidon hakano kano ka jinglong janga jimpang jingshitam lada pidon ka jinget uji sula banle ya ka kampala halo jampi minta papin dupla ban rake ya ka Christmas da ka ba light luid na ka ne ka jing kap jimpang jing shitam na ka ne ka jing sosi na maru jisu lang ka daw jang ka jing kaman bakrao happy u jisu shim kwa papin sakut ha ka jing sosi ka jing tumo jang ka jing long do jing long snam jang u jisu kalong pan pin kaman yapi kolong ko pa kolong komi ko kon samla manoba ong yapi ban sakut ha ka jing sosi Ujisum shimkwa papin sakut ha ka jing snow marwe jing snow kinja ka jing snow ka jing jinjar ka baharukom ujisu kwa ban manra jing kamen bakrau haki ka sem jambi minta kasngi ko longkomi longkopa duai ko kunna ba id duai ujisu kwa ban siap ha ka donur kamen siam jambi da ka bor jang ka jing kamen bakrau yo pidiang ya ujisu minta ha ka ne kelip mat kadbang dang duai ive brio baton ka jing shitam ha ka kijat khamon jambi ha ka skep jambi ujisu dang kerko yapi udang pin koi tiapi bad kumjoro baton ka jing shitam ha ka doksa jang ka kijat khamon jambi ujisu pin koi tiapi duai ko himmen ko para ha ka ne kelip mat bu katshaba pidon pilaban bu ya ka ti jambi ha ka jakka pidon ka jimpang bad pi duai ha ujisu kadba kini ki kun kin ruai na kabinta jambi paka bor jungu Jehoshua jisu wan hiar halo jambi ublay ba penim yapi ublay wala kular ban kit ya ke jingshitam jambi wan kit ya kita ke jingshitam na ka met ka par jambi haba pi duai da ka jinge Utrahi unya lam yapi undon ringkat pati unom dino bem nelendet yapi what shifting what of snow siraye utrahi unya lam yapi undon ringkat pati unomino Nelendet yapi was your sting what of siraye
Utrahi unya lam ya pi Undon ringkat bapi Unomino Lem nelendet ya pi Worship ting what of Utrahi unya lam ya pi Undon ringkat bapi Unomino Lem nelendet ya pi Worship ting what am snow Utrahi unalam ya pi Undon ringkat bapi Unomino Lem nelendet ya pi Worship ting what am snow Utrahi unalam ya pi Undon ringkat bapi Unomino Lem nelendet ya pi Worship ting what am snow Utrahi unyalam ya pi Undon ringkat bapi Unomino Lem nelendet ya pi Worship ting what am snow Utrahi unyalam ya pi Undon ringkat bapi Unomino Lem nelendet ya pi Worship ting what am snow Utrahi unyalam ya pi Undon ringkat bapi Unomino Lem nelendet ya pi Worship ting what am snow Utrahi unyalam ya pi Undon ringkat bapi Unomino Lem nelendet ya pi Worship ting what am snow Utrahi unyalam ya pi Undon ringkat bapi Unomino Lem nelendet ya pi Worship ting what am snow Utrahi unyalam ya pi Undon ringkat bapi Unomino Lem nelendet ya pi Worship ting what am snow Utrahi unyalam ya pi Undon ringkat bapi Unomino Lem nelendet ya pi Worship ting what am snow Hallelujah, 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 Ginas nongo yaw Jisu na kabinda kani gamit. Bade utray ulapin kare hangi kani kasngi. Bade ka jimparsan min siyam jong Jisu kalapalong yangi ban don lang bat ngi ha kani gamit. Kumjuru la shay ba la shisngi. Ginangaiti
Baro ki himmen ki para ki baduai lang bat ngi hakane ka por. Wala rapim laban yo I. Don bur ki himmen ki para ki la duai baro shi ing shise. I duai nagabinda changki. Is ngongu yaw Jesu nagabinda ka jingkoi jingkia ka bapia pidiang hakamet chambi. Is ngongu yaw Jesu nagabinda ka ktin ka baulak keren. Pag ngirangai tiru la syai ka sngi. Bangindup la ban kring ya kiweiru sya ka nega jing duai. Bangindup la ban pen kreba nagabinda ka Christmas. Lese don ki himmen ki para ki bampat yusngo sya pang ka nega jimpel long ka jingkamen bakrao Bible Convention. Ay ba makiru kinialad ban duai lang bat ni. Kenamba buon ki briyu kinio ban pentim mai ka men siam jangki. Buon ki briyu kinio ki jingkoi jingki amen. Ko himmen ko para ha ka neka jing duai la don mano mano pa yo mari ki jingkoi jingkia snga sa pintip lem yagi. Pakalong ka saki ya ki weiru. Bau Jesu untre borba apreng champi. Agane ka por ngin kot karpadi ka maria te suti banduaya sai na ka binda jongi sho bangin yo pidi ka jingkar ku na Jesu kublai ko maria Kepada jaga jinga try kan bat pan ka kui panap tingi kentai la ka kui sok kwa jong pa Jesu ko Maria bakoi kami jong play terwai ka benda chini kinong pom minta ka por ka chinyap chingi amen. Hublay ko Maria, Kabalap na kachingay, utray na matpala kurkuya panap tingi kintay, balakar kuya sok po jong pao Jesu, ko Maria bakoi kimi jong play terway na kabantay chungi kinongpom, mentabra kapor kachinyap chungi amen. Kerkuyangi Kerkutray. Buram hauk pa padukun haman sim bakuin awang haba menikong kucum taur barabor chinam lai chinam amen. En je raya try Jesus Christ. Chinam amen. Aksteng pa padukun sim